Bonswar madam, misie, bienveni dan sa zournal. Nou get bann tit azordi. Bann proze infrastriktir ankour dan Agalega pou asir devlopman a long term de so bann zil, deklarasion Premie Minis dan Lasanble Nasional azordi pandan Private Notice Question. Premie Minis finn met fin a bann spekilasion konsernan vizit enn lekip indien dan Baie Jacotet. Pravind Jugnauth, dan so mesaz a lanasion yer, finn deklare ki li finn solisit led enn lekip teknisien indien pou enn survey dan Baie Jacotet an rezon enn problem sekirite nasional lor rezo telekominikasion. Dan lemision Focus yer, Attorney General napa finn manke salie bien fonde sa survey ki finn fer par gouvernman indien. Pou gagn delwil komestib Smatch depi State Trading Corporation lor nou bann reyon bann sipermarse le 5 out prosin, se seki direkter STC finn deklare dan enn interview avek MBC. Spor, deziem bann Zwe Commonwealth pe koumanse aswar dan Birmingham. Seremoni pe pas lor MBC YS TV apartir 23 zer e deor azordi, 28 Zilie se zour depasman dan lemond. Bienveni dan sa edision. Bann proze infrastriktir ankour dan Agalega, zot pou asir devlopman a long term de sa bann lil la, deklarasion Premie Minis dan Lasanble Nasional an sa zedi, pandan Private Notice Question. Enn fwa ki konplet bann linstalasion lor plas, gouvernman morisien pou pran tou kontrol de sa bann striktir la, seki Pravind Jugnauth finn presize ek finn reiter ki Agalega napa pou transforme an enn baz militer. The people will judge this kind of attack, not only against the state of Mauritius. Of course, he is free to criticize us as a government, but he is attacking the government of India. He is attacking India as a country. This is what I said. If he doesn't know the distinction, but maybe I can feel le naturel est en train de venir. He should mention about any example of his when he was in a Labour PMSD government. When questions were being asked in this same National Assembly with regard to the Jingfei agreement that was signed, did they disclose the terms and conditions of the contract? What was the answer that was given in this National Assembly? He was a senior member of that government, and they were saying that there is a confidentiality clause. We cannot disclose the terms and conditions of this agreement. That was good at that time for him. Now he is taking exception to why is it that one agreement is not being disclosed, the terms and conditions, because there is a confidentiality clause. Premie Minis finn met fin a bann spekilasion konsernan vizit enn lekip indien dan Baie Jacotet. Pravind Jugnauth, dan enn mesaz a lanasion yer swar, finn deklare ki li finn solisit led enn lekip teknisien indien pou enn survey dan Baie Jacotet an rezon enn problem sekirite nasional lor rezo telekominikasion. Premie Minis finn rasir lapopilasion ki bann alegasion inpe destabilizater, zot fos ek san fondman. Pravind Jugnauth note ki finn inisie enn lanket par Mauritius Telecom lor bann tranzaksion ki finn fer sou direksion so ex-CEO. Sef gouvernman finn kategorik, so priorite se lasekirite Repiblik Moris. Deklarasion Premie Minis. Antan ki Premie Minis e Minis de Linteryer, mo responsab de sekirite nasional. E lane dernier, mo biro finn gagn sertenn informasion lor sekirite nou rezo kominikasion. E sa finn amenn mwa donn bann instriksion pou ki fer enn survey indepandan par bann teknisien spesialize. Finn ena bann esanz ant mo biro ek ex-CEO Mauritius Telecom. An avril sa lane la, finn ena enn survey teknik a Baie Jacotet par enn lekip teknisien indien, akonpagne de bann teknisien Mauritius Telecom. Sa lekip teknisien de Lenn la, finn rekomande par gouvernman indien atraver nou National Security Advisor. E li bon ki ou kone ki depi 1983, Lenn kolabore avek Moris lor size sekirite nasional, apar ant laperiod 1995 e 2000, kot Premie Minis dalor ti fer enn Angle vini. Pou rezime, ti ena enn problem de sekirite nasional, e se pou sa ki mo finn demann led de bann teknisien de Lenn. Azordi, kan mo tann bann alegasion ki pe fer, akot pe dir ki Lenn finn rant dan nou rezo pou get email, ekout bann lapel, e fouy dan ou kont labank, mo dir ou fransman, mo onte. Zot pe trenn nou pei dan labou e pe gat nou limaz e nou relasion avek lezot pei. Zot bann alegasion pena okenn fondman. Lakoz sa, zot pe prefer fer sinema dan media plito ki al devan bann lotorite konserne. Mwa, mo finn touletan respekte nou bann institision e nou demokrasi ki permet nou viv dan trankilite, sekirite e stabilite dan nou pei. Se pou sa ki mo finn remet bann linformasion a lapolis e apre nou ava les nou bann institision fer zot travay. Mo aprann ki Mauritius Telecom osi finn inisie enn lanket lor tou tranzaksion ki finn deroule sou direksion ex-CEO. Mo ti anvi rasir tou Morisienn e Morisien ki akizasion ki zot pe fer totalman fos. Tou seki mo fer antan ki Premie Minis, mo fer li dan lintere nou pei, nou lepep e nou bann zanfan. Apre mesaz Premie Minis Pravind Jugnauth yer swar dan televizion, lemision Focus ti axe lor bann telekominikasion, eklersisman ek anze. Maneesh Gobin, nou Attorney General, napa finn manke salie bien fonde sa survey ki finn fer par gouvernman indien ek finn dir ki mesaz sef gouvernman li rasiran. Nou ekout Maneesh Gobin. Danble, Attorney General pe dir ki bann propo Premie Minis zot rasiran e ke sistem la li safe. Survey ki finn efektie ena so rezon det e ki se enn pei ami ki finn fer li. C'est très rassurant que Premier ministre ce soir vinn adres li à la nation pou vinn rasir lapopilasion au milieu de tou sa isteri ki pe kree. E mo kapav dir li, se pe kree par expre sa. C'est de mauvaise foi, pe manipil linformasion pou kree lakonfizion, pou trenn sa pei la dan labou. E mo anvi premie mesaz ki mo donn lapopilasion, lakominote dezafer, le sitwayin prive, le système est safe, ti bizin rasir nou par fer enn survey, il fallait le faire dans l'intérêt de la sécurité nationale, e se seki finn fer. Fer li, ti bizin pran lasistans teknik etranzer, e ki lasistans teknik etranzer autre qu'un pays ami, qu'un pays frère. Se sa ki finn arive, e un point c'est tout. Le reste n'est que hystérie. Maneesh Gobin estime ki sertin propo zot san fondman, sekirite nasional bizin prime. Il n'y a rien dans ce que zot pe dir. Il y a que des on-dit avek bann zafer ki mo ena ransegnman. Ki ransegnman? Pena ransegnman de nanye. Ce qui a été dit par le Premier ministre au Parlement et en dehors du Parlement et ce soir, se sa ki finn arive. Ça s'arrête là. Lasekirite nasional pa enn zafer pou badine sa. Li nou devwar antan ke repiblik, antan ke pei, kan ou gagn enn informasion sir ki bizin fer bann verifikasion, atansion ou sistem inn koronpi, me ou bizin, li ou devwar fer li, parski sa, sinon, pou ena bann reperkision. Se seki nou finn fer avek foreign assistance. Parski pure. E se sa ki ti bizin fer, e se sa ki finn fer. Lot invite Focus yer swar, lexper an telekominikasion Nirmal Sadal explike ki Mauritius Telecom napa bizin depann inikman de enn sel fourniser, ki an lokirans Huawei, enn diversifikasion bizin prekonize par enn zestion sin Mauritius Telecom. Nirmal Sadal, ki finn travay dan Mauritius Telecom pandan enn kinzenn bann ane e ki finn osi evolie dan telekominikasion dan Lafrans, li trouve ki bizin trouv zis ekilib kan pe diriz enn konpagni kouma Mauritius Telecom. Sa profesionel la estime ki li danzere pou depann lor enn sel fourniser kouma li ete aktielman. letan mwa mo'nn kit Mauritius Telecom, ena seki nou apel enn rezo eterozenn. Ki savedir eterozenn? Savedir nou ena diferan fourniser, diferan supplier dan nou ker de senn, dan nou ker de rezo, de sort ki nou pa vinn depandan lor enn sel fourniser e enn sel pei. Pou zisteman de rezon de stratezi nasional, me osi de rezon ekonomik, parski nou pa depann lor enn sel fourniser. Ninport ki biznes, si ou mono supplier, ou lame, lipie lie ar enn fourniser. Ou vle dir mwa ki aktielman nou dan enn sitiasion de mono supplier? Letan mo'nn kit Mauritius Telecom. Ok. 10 an de sela, nou ti ena dan nou ker de senn. Savedir nou rezo ki okip telefoni, internet, ki okip mobil, e nou akse a linternasional, ki nou ti ena Factuel, nou ti ena Alcatel, franse, nou ti ena NEC, zapone, nou ti ena Siemens, nou pasrel internasional, alman, nou ti ena Nortel, data communication, tou seki transmision done, kanadien. Kanada, Frans, Almagn, Zapon. Les grandes nations industrielles de ce monde, les meilleures. E nou ti ena enn mix. Bann lezot detay dan zournal televize taler. Dan tit, nou ti pe dir li pou gagn delwil komestib Smatch depi State Trading Corporation lor nou bann reyon de bann sipermarse le 5 out. Se seki direkter STC finn deklare dan enn interview avek MBC. Sa delwil la aste li lokalman pou revann li a enn pri sibvansione 75 roupi. Reportaz. Delwil komestib Smatch State Trading Corporation pou lor bann reyon sipermarse apartir 5 out prosin. Apre enn apel dof, STC finn fer lakizision 1 milion lit lokalman, an atandan kargezon ki pou vinn depi Lind ziska mi out. Pri sibvansione li 75 roupi lit. Kouma nou ti anonse ena kelke semenn, nou ena kontrakte avek enn inportater indien pou 500 tonn prodwi delwil komestib. Malerezman, inn gagn sertin problem lor exportasion sa bann prodwi la, ena enn problem bato. Seki fer ki sa prodwi la inn pran retar e nou panse ki nou pou resevwar li ver la mi out. Donk, antretan, la STC finn pran bann lezot dispozision. Nou finn fer enn apel dof lor marse lokal pou aste 1 milion lit delwil komestib. Li pou lor reyon dan bann sipermarse apartir le 5, vandredi le 5. STC prevwar osi inport bann lezot prodwi. Lorganism la finn fer lakizision 300 tonn dile an poud ki prodwit par Fonterra depi Nouvel Zeland. Sa kargezon la pou ariv dan pei an septam. Linstans la finn osi aste 150 tonn diri basmati ek 50 tonn dal gram depi Lind. Pour le lait, sa nou pe pran li de enn gran konpagni, le leader mondial, Fonterra, e so lorizinn pou New Zealand. E pour le grain sec, nou ena le chana dal ki nou pou pran de l'Inde et qui pourrait être disponible sur le marché fort probablement en septembre. Il y aura aussi le basmati, ki sa osi, nou ena enn agreement ki nou fer avek nou NAFED, ki sa osi, ça va être disponible sur le marché mauricien en septembre. Bon, nou pe travay lor pri an se moman. Apartir lindi 1er out, pou ena osi 70 tonn gro pwa ki nou pou an vant dan bann komers. Nou koz spor aster la avek zour J bann 22e Jeux Commonwealth depi Birmingham, ler verite pou Club Maurice avek louvertir ofisiel an sa zedi pandan 11 zour. Se anviron 5000 sportif depi 54 pei ek teritwar ki pou align zot dan anviron 30 spor pou premie lazourne konpetision. Demin, vandredi, nou bann sportif pou prezan dan senk disiplinn, badminton, tenis de tab, triatlon, labox ek lanatasion. Pou sa 22e edision la, Maurice finn avoy enn delegasion 51 sportif ki pou dan 11 spor e seremoni douvertir bann Jeux Commonwealth Birmingham, se a swiv an direk lor MBC YSTV aswar apartir 23 er ek lasenn YSTV pou konsakre a sa bann ze la ziska le 8 out. Nou pou propoz ou osi toulezour bann direk, bann leprev an difere ainsi ki bann magazinn lor sa levennman la. Epouz Premie Minis Kobita Jugnauth ti linvite doner a lansman enn Health Promotion Program dan Wooton yer, enn aktivite ki konpran depistaz de bann maladi dan bann abitan larezion par rapor a bann maladi non transmisib. Finn osi inogir enn lasal gym. Sa levennman la pou dire pandan 3 zour ek pou pran fin vandredi. Reportaz. Le centre de bien-être social de Wooton pe abrit depi se merkredi enn program de promotion de la santé. Le lansman finn efektie par lepouz du Premier ministre, Kobita Jugnauth. Sur plas, finn ena le depistaz de bann maladi non transmisib, ainsi ki bann reset pou enn bonn alimantasion, entre autres. La seremoni ti konpran osi linaugirasion enn mini wellness center, sa an vi pou permet a bann abitan pou fer bann aktivite fizik. Tou sela pou ankouraz lapopilasion lokal a adopte enn vi senn. Mo ena anvi pou partisipe, pou promot lasante, me trouv enn bonn inisiativ ki gouvernman pe pran pou promot lasante o nivo lapopilasion. Aktivite la, li ok pou bann abitan Lare Kouvan, Malherbe, zanviron de Curepipe. Li interesan pou lasante sirtou, pou bann trwaziem az. Tou sa, li bien ok. Dan sant isi, nou fer bann vaksin premie doz, deziem doz, booster doz, nou fer bann vaksin lagrip, nou amenn sa devan, se gras a nou Premie Minis. Levennman finn organize par le ministère du Bien-être de la Famille. Travay la, li pou kontigne li, malgre ninport ki siklonn, malgre bann demagozi, parski kan ou travay lor enn baz, li parey kouma ou aranz enn lakaz, kan ou fondasion mem, ou lasiz, kouma bann la dir, ou koul lasiz, kan samem li bon, li solid, be nanye pa pou kapav anpes lakaz la monte. Prinsip lor ki Premie Minis travay, se laverite, konviksion, bienet so popilasion ek so pei. Depite lasirkonskripsion, Kenny Dunnoo, finn afirme ki malgre bann atak de sertenn pres kont le gouvernman, le devlopman pe kontigne dan le pei. Nou kone ki kalite travay malprop pe deroule par bann media. Enn zournalis Radio Plus, hein, pou mansionn li. Li dir, pa avoy nou training pou fer nou swiv kouma fer sansasion. Sensational journalism. Be zournalis pa so travay sa. Ou bizin report, ou bizin ena enn etik, code of ethics. Zordi kan ou vinn koze, ou bizin raport lefe kouma li ete. E nou trouve komie pe bann atak pe arive lor sa gouvernman la. Kan zot pa kapav atak Premie Minis, zot atak so madam, swa zot atak so zanfan. Nou, nou travay ar Premie Minis la, nou kone, nou fier, zame li mank enn dimoun direspe. Ninport ki so depite, ki enn madam, zot tou nou kone, nou an sekirite avek li, e nou kone sekirite nou pei dan so lame, li pe fer travay ki bizin. Nou, nou dir zot enn zafer, nou ena tou konfians ki bizin dan nou Premie Minis. De so kote, le maire de Curepipe, Hans Marguerite, finn abord bann proze dan lavil Limier. Lepouz du Premier ministre finn answit remet bann dispozitif dasistans a bann personn andikape, pwi li finn ofer bann lekipman sportif a lekip feminin de foot de Curepipe. Ek avan ki li kit lelie, Madam Kobita Jugnauth finn al a la rankont de bann invite. Bannla finn remersie li pou so prezans ek so ankourazman. Direksion State House dan Redwi, kot parey kouma yer, finn ena zordi enn resepsion an loner bann lorea Higher School Certificate pou kive 2019 ek 2021. Gramatin, ena 42 boursie ki ti konserne. Levennman finn fer an prezans Prezidan Larepiblik, Prithviraj Singh Roopun, Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion, Leela Devi Dookun-Luchoomun, ainsi ki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. E kan li finn pran laparol pou lokazion, bann personalite finn salie travay pou ki bann lorea la finn fer, e sa malgre ki lasitiasion difisil an rezon pandemi. Lazenes se nou meyer atou, se seki zot finn souligne. Zot inanim pou vinn lorea, se laboutisman enn gro travay ki finn koumanse boner pou boukou parmi zot. Sa tit la, li donk sinonim de sakrifis, me osi travay dekip, notaman avek soutien zot paran ek profeser, enn rev ki finn realize. C'était un travail assidu, un travail où les professeurs ont été toujours là à nous soutenir. Se enn gran fierte. Mo remersie Bondie pou so rezilta ki li'nn gagne la. Premie lorea dan fami, e mo respe mo kolez gagn enn lorea e se enn fierte pou mwa. Mo pe etidie a Liniversite Moris, mo pe fer enn degre an zeni sivil. E apre, mo pans pou fer mo masters o Kanada. Enn zanfan finn aprann boukou, inn travay tre dir pou avoir enn bon rezilta azordi. C'est un beau parcours et I look back in happiness. Dans un mois, je pars pour Paris pour des études de droit et de sciences politiques. Linn travay dir, enn bonn fi, e mo tre fier d'elle. Mais j'aurais aimé qu'elle retourne. À cause de la famille, servir le pays aussi. An tou 42 boursie depi bann kive 2019 ek 2021 ti a loner a State House. Azordi gramatin, dan kad enn resepsion tradisionel, Premie Minis finn koz lor pertinans konba kont fenomenn brain drain pou progre Moris. Parmi bann lezot pwin ki li finn souleve, Pravind Kumar Jugnauth finn ankouraz bann lorea trouv enn lekilib ant letid ek bann aktivite sportiv, entre autres. This government believes in investing in our youths. They are our most important asset. Our policy is to provide wider possibilities to students so that everyone can have access to higher education and more varied options for their studies. There should be no barriers to university education. We have created pathways to higher education and training for all young boys and girls, including those who come from vulnerable families or those with special needs. I will encourage all our present and future learners to continue to strive hard and to take full advantage of the schemes that are available to fund the pursuit of their studies. Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion finn pran laparol ek li finn salie travay ki finn fer par sa bann lorea la malgre sitiasion difisil lakoz pandemi COVID-19. Leela Devi Dookun-Luchoomun finn revinn lor bann fasilite ki gouvernman ofer pou soulaz ek akonpagn bann etidian dan zot parkour akademik, kouma ledikasion tersier gratwit. Prezidan Larepiblik finn abond dan lemem sans, Prithviraj Singh Roopun finn soulign rol teknolozi dan ledikasion, enn prosesis ki pa aret zame. So mesaz, res atase a bann rasinn ek res rekonesan. Ti ena osi a lazenda bann foto souvenir pou imortaliz sa moman de zwa ek fierte la, me osi bann esanz. Nou koz lasante aster la, Moris kont eradik lepatit disi 2030. Sesi gras a expertiz depi deor, me osi an adoptan enn politik ki pertinan, lasante kominoter, enn anons ki finn fer par Minis Lasante azordi, dekrete Zourne Mondial Lepatit. Sa maladi la regroup enn lansam bann patolozi ki lorizinn, bann sintom ek bann konsekans, ankor bann swin zot diferan. Dan Moris, form pli kouran lamaladi apel epatit C, ena anviron 5000 Morisien ki soufer de sa maladi la. Minis Jagutpal finn rankont plizier parmi zot pandan so vizit dan sant gastro-anterolozi ek epatolozi lopital Jeetoo. Nou pas a enn poz piblisite. Sak lane, zour depasman, li mark ladat alakel limanite finn epwiz tou bann resours ki later kapav renouvle dan enn lane. An 2022, an sa zour la, li tom le 28 Zilye, enn randevou ki vini sof bann peryod exsepsionel touzour pli boner depi 1970. Plizier ONG finn trouv sa lazourne la inportan parski li mezir linpak ekolozik aktivite imenn dan lemond. Nouvel letan aster la, sitiasion zeneral, enn kouran der leze ek modere pe sirkil lor nou rezion pou fer bo tan dan lasware ek demin, ek tanperatir minimal varye ant 14 ek 16 degre lor plato ek ant 18 ek 21 lor rezion lakot. Tanperatir maksimal varye ant 20 ek 22 degre lor plato ek 24 ek 27 degre lor litoral. Divan sekter es, 10 a 20 kilomet par er. Lamer pou azite odela bann resif avek bann oul sidwes lord 2 met. Ek letan pou vinn divan demin, pandan wikenn, pou ena enn bes relativ anviron 2 degre dan latanperatir. Mare pou ot demin minwi 44 ek 14 er 7, mare pou bas demin 7 er 22 ek 19 er 31. Soley pou leve demin 6 er 41. Madam, mesie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Bonswar.